Appíng Mising réngamém Nitu Pegu channel sopé kumríksudung. Silo ngo Dibrugarh so kapopak yané Sibo Mondir dopé gídak. Odokké jegadé aipé kapodak, kamlé nolum gílíyépé. Agodong ekbar pé gíka, odo video bonai mangai. Odokké video so appíng skip mapé endopé kabilang. Kapodopé kamílo appíng like, comment, share bilang, odokké subscribe bilang. Odokké amik bemar adung, appíng odokké abdana dulang, odokké papirongko amik sé bídak ai, odokké supak finish bílung, odokké bilang sosma song gapung tung. Odokké appíng abdana dulang ka upa amik bemar appíloi biyo bidung émda. Émpila odokké émda kum mosil video sém bonai ko gída. Émpa bungkom dak mane dara mane bida. Émpila ngo sosma song gapung sutung supak. Ngo jungko gída, ngolu ajan ké mangin suto sé ekjon ko. Ngo mini min bito. Ani sudah mini min bito. Ani sudah émda guru émda ko. No kami ni min bito. Namaskar. Ngo kami ni Hemapriya Pegu. Odokké nokké dém ka? Namaskar. Odokké nonyikké dém, nonyikké dém, odokké nonyikké dém. Namaskar. Mor nam Dipali Doley. Kangarang koneng dé édé kuliye dé. Ké supak ngo school gída, odokké video sém appíng skip mapé endopé kabilang. ভালকে কিবা কিবি কম। কৈ দিয়াৰ কাৰণে thank you. Odokké supak ngolu finally jega sopé pítubong. Supak ngolu arang lopé gíyada. Odokké supak ngolu ara sopé gíyadakbong, jega sé aipé kapodak, kamanol dungkanda, émpigela ngok seras kap lendak ji mane amik sé bíl du je, émpila seras kapé ké lendak. Odokké appíng kaluto, odokké sok gísadak main murti dungko dopé. Supak ngolu talutopé gísada. Jega so dokké aipé kapodak, kamanol dungkanda, odokké nolu kapai kaduson, odokké comment box so jonai bilang kapé kadakji, kapodak né kapomane. Odokké jaga sé aipé kapodak, kam kamdak aipé. Odokké sidé Ganesh mondir ko sin dung, ngo kungkolopé gísadak.